Oh, pini nelitum tongsekot pen pherangke amei kepha-i nangkok lake lahelo. Athe kedamtang nelitum tarik 11 arni Dispur an dam pen nelitum ajir kedinglen Karbi mate nelitum inglong aso arat akar-i Article 244A labangso kepachunji aphan pura nelitum song 21 nelitum chelangsi Dispur an damsi Chief Minister of Assam akehai Himanta Biswa Sarma alangli pen Article 244A alam kachingvai damji aphan nelitum damlo, lapen chingki ta chingki longlo, lapen haladak ke-ongdung song 25 pen nelitum, song 21 pen nelitum chetongsi chingki thanlo, lake haladak neli ta dolo. Lasi labangso aphuthak inut banghini atum thang chinine, thang avi vong thekdunde pen la ningje thap ningje phru lapen Karbi rong aso atum aphan, atok anu kedo atum aphan kepalu thapji pu Sarsing Bey pu APHLC along keklemdun abangphu, alangli la ningje thap ningje phru apotsi alangliphan pini nelitum lam klar kepi. Anut kaprek aphan baduta nelitum pi ingtungte, pu ingtungte, sorsa ingtungte. Lasi Sarsing Bey pu abang alangli press meet tingnilo, alangli abangke hem totla, alangli nohok ta dunde, alangli ning amatha pen ke ningje thap alam, alangli hadak nangdun pu asonte alangli ningje aling ta chok. Neli ke kedun ver abang lo ke, neli ke dunphlut lo ke, ani sita dunphlut lo, neli chinidun pamelo. Lasi pini Karbi Anglong atok anu, rong rup atok anu kedo atum, neli labangso press meet pen pachini ingtung ke lahelo. Sarsing Bey nohok ta dunde kaningje thap alam to karjuji ma? Pini neli hadak along dunphlut amat neli chinidun pame pen halabangso alam si karjuji ma? Nanglitum Karbi Anglong arat atum pini labangso press meet along nanglitum nang-arjudun pame tha. Sarsing pudam ke lalo, nelitum Karbi arat akar-i Article 244A kedamtang ko-an aningkan, ningkan 40 sose itum kachesong angbong sitame chunchedet ajok, nelitum Forum for Hills Autonomous State Movement pu asong pensi nelitum damlo. Lake komane Jem Hanse aphan pu rei alam thangta ave, komane Peter Tisso aphan kipu rei, attack rei alam thangta ave. Athe pilo pulotangte lake nelitum song 21 chelangpet pensi kedam. Pulote nelitum song 21 chelangpet pen kedam chokchedetlo ma? Sarsing Bey inutvet kaningje thap arat tong. Lahelo neli puji kangtung abangke, Sarsing Bey pu aning arlo kamatha ke pini nangchonphlotlo rat along. Keme si kamatha ma, keheno si kamatha ma ke pini sposto mate klarsap pen rat atum chinilo. Je Hemprek kelongji aphan ke itum apor nanglang. Sita labangso kepelongji aphan itum kam keklem ahut, upchit ahut, Sarsing abang la-an kedonolo, la-an dam mekno yang thethelo, latum klemdet datna, latum undet datna, latum chundet datna pu la kopilo kamatha ke pini rat aso atum aphan thantap thanphru, pamanghu tap pamanghuphru, la APHLC along keklem a Sarsing Bey abang. Lasi langdamnon, alangli aning arlo ke lahelo, Karbi arat akar-i, alangli ning arlo ke ave. Karbi arat akar-i, Article 244A pu alamthe ke alangli ning arlo ke ave. Alangli ke kopilo pulotangte, Hemprek hang abang avedet te, alam chethan chot ama kam klemkledet te pu ja hala J I Kathar atum keklem ason dak tha. Rong arlo pahuri saipo. Konatlo, Dispur kachingki damdelo, Central kachingki damdelo, registration ta klempipelo, re-election ta vanpipelo, thangta klempipelo, dak huri rap saipo, la-ansi pado chotji pu atumlo, la Sarsing Bey pu atumlo, latumsi kamekinglo lahai ta. Lasi pini solangdo arat arju pemenon, pini itum song 21 pensi itum damsi dak chingki chethan, itum chokchedetlo ma? Itum aphan nangkiputhot, itum aphan nangkangtonthot, chokchedetlo ma? Sarsing Bey lapu-an ke nangchoro nangji. Nangtum klemlo, klemlo, melo kali. Konatsi kechok amdelang abangke. Vangnon chingvai sarna. Itum hangbom le. Alang vang pen itum kechokche an nangpu tame. Kopilo pulotangte, haladak nelitum klem dambom, hang dambom, chingki dambom ke Sarsing Bey apharman pen pensi damrappetlo. Jem Hanse, Peter Tisso, Lapen komane komane atum aphan kachehang nangvong pu kalilo. Article 244A ke Karbi arat atum akangchir aphansi itum kedampilo. Tangte labangso adim along Sersing Bey APHLC lo keklemdunpo abang kopilo ningje thap ningje phru re. Lahelo. Lasi Karbi arat nangliphan nangchini. Nangkaningje thap re le nangkarjuji kali. Nanglitum thongthong kaningje thap re ajoine si pini nangli ke me-o puji puji mane. Sita APHLC along menthu hak pu non monit atum chinisi hajar hajar amonit APHLC pen che-o bomlo. Neli le kepu kali. Rat si kepulo. Neli le labangso alam neli le kepanchak kali. Arnivang BJP pen, BJP along jondunlo, APHLC pen che-o si. La chobai ma, chobai be. Hajar hajar, tumi heta, hajar hajar amonit join dunlo. Sersing Bey atum puji, pik puji. Arat ke ave bomlo. Rat atum chini, rat atum ta reser. Chongthui-elo non ke. Lasi Sersing Bey atum hang payo paya chot ke nohok ta lele pu rat atum chinisi pini alanglitum aphan otanglo. O-etlo. APHLC aphan o-etlo. Sersing Bey atum kechokche ajoine, Kursing Timung atum kechokche ajoine, talang atum chipupe, chokche pu chipupe. Tame rat atum non chini. Pini neli le BJP along jondun thailo pu ketoi kali. Neli le hala pudam thailo pu ketoi kali. Ketoi ke malo. Sersing Bey, Kursing Timung pupu amonit atum asonsi ketoi dunlo. Athak kachekrong ke APHLC akam keklem pusi Sersing Bey, Kursing atum ke kachekrong. Sita ahokpet abang ke a Bongo Sena non, a Bihar Sena non, a agent ke latum helo. Monit aphan pangthak sopo. Kam keklem theknei nei monit aphan pangthak sopo. Anke dak pen pekatpo. Lasi APHLC aphan ke keparemji lapen pehai rai pu. Pilo second padunpo, pedover pu ahormu si lahai hui atum ke ka-use. Lapen isi alam, neli Karbi arat, Karbi Anglong West, East lapen Dima Hasao, la do-an arat aphan, inglong aso arat aphan neli isi alam kepachini kangtung lahelo. Non Sersing Bey atum nangkeklemdun, nelitum aphan tirlaplo. Je non nelitum Assam Chief Minister pen chingki thailo. Non chiklo jongthom phli angbong ke Karbi Anglong arat akar-i Article 244A aphan Central Govt pen nangpachingkipo. Ne amatsi nangchedunpo. Program ne amatsi nangche-arrange dunpo pusi akehai aman kethe Himanta Biswa Sarma, Assam Chief Minister, ningjeveklo. Ningjeveklo, ante henodak ma. Tangte non nangtum pudam ke Peter Tisso Hemprek kevang ke dodun nangne komarli. J M Hanse Hemprek kevang ke dodun nangne komarli. Jokson Bey Hemprek kevang ke dodun nangne komarli. CM sir Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang kevan Hemprek ke dodun nangne komarli. Karbi arat atum, Sersing Bey lapu helo keningje. Badu Hemprek, badu amonit le Hemprek vanglote vannon. Karbi Anglong ajir dingklui pen Karbi arat akar-i ke lahelo mati. Lasi alangtum puji ke lahelo, Sersing Bey APHLC atum kepuji ke lahelo. Delhi kedam ta chobai pupo. Dispur kedam ta chobai pupo. Hotel ale chodam chot aphan, poisa aphan dam chot pusi, rat aphan atum pamang thaplo. Lasi arjunon pini Karbi Anglong keduk kelak lapen ke keboi det keduk det ajir dingklui pen akangchir atum, Sersing Bey pu atum aphan alangtum chere tu. Sersing Bey alogoria inut bhai do atum ta chere tu. Karbi arat aphan pabanghu choji, nohok ta pale thekthe, dak amatsi atum pahangjo choji. Party registration ke chukuri thekthe, kopulo. Kopulo atum, Hemprek aphan ke helopik alam do. Lasi non, nelitum chiklo jonthom mate chiklo jonphli aphi, nelitum Central Govt pen chingkipo. Halabangso ahut, nangpasiksak dunji aphan, Sersing Bey tumi pensi, alangli ke preparation cheklem bomlo. Je, latum aphan Central along pachingki dam longledet nangji, pu aphan ke, Karbi Anglong along akar-i, ahemprek kehang aphan pachun longledet nangji. Sersing Bey lalok si non along klemlo. Lasi, lang lang, si pini neli Karbi arat aphan choningrilo. Sersing Bey nang polling itum kroidunri. Itum hemprek kevan ke, Peter le van ta choklo, James le van ta choklo, Sonasing Terang le van ta choklo, Komane Jokson Bey le van ta choklo, Doctor Tuliram Ronghang le van ta choklo. Itum ke badu le van tame itum kakar-i ke nangpalong pilo ta choklo. Non ke, Sersing Bey APHLC atum ke lapu helo. Itum jongsi van thekthe pulote, itum jongsi van thekthe hemprek pulote, anut kaprek aphan ta pavan long nangne komarli pu kechingvai atumlo APHLC la Kathar asangho atum keklem a-group ke. Lasi non itum song ingkoi ra isi chingrumdet ta, alangtum ta sithi lolo. Nangtum ta Hemprek aphan kar-i pulote vangnon, chesong raprap ra, klem raprap nang, hang raprap nang pu. Latum e kroikredet. Netum hangji, hangji te hangpo, hanghe, hanghedetpo. Netum si vanji. Anut kaprek kevan along, anut kaprek kehang along ke netum cherapdunde, lapen anut kaprek kevan Hemprek ke netum accept si. Lahelo mati alangtum pu ke. Lahelo mati kamatha ke. Lasi non netum aphan pu ke lahelo. Duplicate Hemprek hang. Mo original Hemprek le vandet latum puji ke. Ahok pen Hemprek kali lake duplicate pusi nangpuji netum aphan. Khei kari vandet pusitame rat aphan atum pachobaiji, Sersing atum ke. Lake nangtum aphan palu puta pu hai. Thik ase. Non BJP government dobom ahut si Hemprek nangji pusi itum hangjolo bonte. Council ta BJP, state ta BJP, central ta BJP, labangso ahut Rajnath Singh lapen L K Advani kaningje tekang apot alangtum odun thip ma, odun thipthedet ke. Ke-odun thip ke pini Forum for Hills Autonomous State Movement atum si odun thiplo. Nelitum si odun thiplo. Sersing Bey le nang-odun thip kalilo. Lake nangkapahenodun abang lo lake. Odun thiplo. Non abang ke itum chedanlo. CM sir aphan tame itum lam pen itum chedanlo. Aron pen chedanlo. State along ta chedan damlo, central along chedan dampo. Alangtum alam chak do BJP atum. Tangte nelitum labangso kehang ahut, Sersing, nang konatlo dodam joi. Sersing, nang konatlo lamthe si nangningjede. Nangphan rat atum nangchini dak. Nang jonghe hangtha bang phunoi. Mo nang dam adi kedaji. Chere tu laso abangsi. Nangliphan warning nangpi kalilo. Rat atum mo nangphan aning nang-oilo pulo tangte, nangli nohok ta dam athai avedaji. Nohok ta non ason a-opposition nangliphan man pen nangpi bang avedaji. Athe pilo pulo tangte, nangli aphrang kam veklang tha. Komane kam keme keklem along nangli khamkhe dun veret. Lale nangli akenangsot kali. Komane kam keklem choklo, mesen pu tangte, mesen sona mesen pudun tu. Keheno lote do pulo ta keheno pu pudun non. Nangli methang puji mane, thek-o puji mane. Nangli porisoi ke, nangli ot pensi rat atum nangchinilo. Lasi, neli Karbi Anglong ke-ongdung arat aphan, party aphan putame neli badu panda pudam itum te, setame Sersing pu abang ke, lake rat atum chinidaklo, kelunai abang lo lake. Hemprek pu hanu chinilang. Autonomous State pu chinilang. Article 244A pu chinilang. Karbi atum kopisi aning hang, hala le kaprek bon. Article 244A le kaprek bon pusi Sersing ke chini. Sersing abang chini kopine kopine ke chumi athe bon Article 244A ke pu arokom. Ata rat atum abang ke lahelo, athe nelitum ke ASDC adin aphrang pen kachesong nelitum pini ningkan 30, ningkan 25 plenglo. Sersing non samang theklang. Article 244A pu ahormu chinine la. Lapen Autonomous State pu borju pini ke chumi ahormu tinkok la. Kali. Autonomous State ke khei longri itum kacherai aphan ajirding klui pen itum kehang, kehangjo ke labangso Article 244 itum Hemprek. Laso Hemprek itum kachingki damlo. Nangtum akaprek matharonglo. Pini nangchinilo nangtum. Article 244A, Autonomous State nangtum chinine lang. Kehang damnei konatlo chinine lang. Election kepathu nei kosonlo chinine lang. Rat ke-convene nei kosonlo nangtum chinine lang. Hangthap hangphru madet. Komane komane alangtum aphan nang brain nangkepa-use ason, nangtum a-brain komane nang ke-wash asonsi nangtum ke u hangjo chot. Hala le langdam nang. Non bang puja nanglelo pulo tangte, lason mobile soso do ho. Fixed memory pulo lake, fixed memory. Dak thakthop pulo laso fixed memory along ke. Jirthom pulo tangte laso jirthom si lake. Lasi ruilemdet pulo lake. Lake kopilo pulote Sersing Bey atum komane thanlo. Lapu le ningje do de, komat labang than an ahormu si atum ke ningje chotlo. Lapen thekthelo. Lamasi hala keme keklem mata chinidunde. Keheno keklem mata keheno pu chinidunde. Keme keklem aphansi keheno matharong, keheno keklem aphansi keme matharong. Lapu pulo tangte, korte Sersing, nangli mathatha. Komane aphan nangli jongdunji pulote, nangri mun phli ke nangli lasi nangjongji. Lahelo, pini lasi, alangli nangklemdunji ke lahelo, itum forum atum aphan, Sersing abang ke non prepare loklo, Central Govt an apadam longledetji aphan, Central pen apachitong longledetji aphan, Hemprek alam pachivai longledetji aphan, akehai Sersing abang ke non ka-prepare loklo. Te Karbi Anglong arat chekroidun nang ma lale. Anta netum kachingki ke netum o pu mo ma. Netum chingki nangnelo ma. Hangdamdedet no ma. Non ingde hini an netum chun-etlo. Asap lo kechunji aphan. Chingki kedet noi ma. Lasi kechengsi neli pulo dei, rat atum nangdunnon. Neli ke akehai James Hanse. Peter Tisso pu amen le pini karjapdun puri pu kali pu neli rat aphan thanlo. Kedamtang neli press meet ahut ta. Acha. Ahok kachesong pulote James Hanse pu nangnelo, Peter Tisso pu nangnelo, komane Sona Sing Terang pu nangnelo, komane Johnson Bey pu nangnelo. Ahok kachesong along le nangtum dodunnon, nangtum ta. Nangtum J I Kathar aphi ripdun ling amat. Halale hilik yang ke yang duru, halale pu tovar keme dam le dam puson kali. Non ke nanglitum keklem akam ke lapu helo je, rat aphan kam keklempi atum kali nangtum. Keduk kelak arat aphan kam keklempi atum kali nangtum. Nangtum aning kehangsi rat atum nangklempi nangji pu ajat nangtum ke. Nangtum pima kenangji ason rat atum si nangklempi nangji pu ajat. Nanglitum le rat aphan keklempiji abang kali. Rat atum si nangklem nangji pu ajat. Lasi rat atum arjunon. Nangtum aphan rat atum nangchirungdunlo, poisa nangchirungdunlo, tangka poisa nangpidunlo, nanglitum la amat kaike ju-i phoiphailo, istri choi keng girjarlo, keng obdoi lorlarlo. Kachesong pule song kali. Nang rat aso kopi a-situation, kopi a-condition si do ma, nangli follow dun hala. Nanglitum meeting pulote first aphrang karjapi chithiji, mapla kacharli ke chithiji. Nanglitum aneta, nanglitum anechar ke lahelo. Lasi, lason amonit atum si nelitum aphan nangkekhangdunji tang. Rat atum mathatha, itum non chunji dokdoklo, lapen ke non chunji pusi itum ning thelo, rat atum nangkesongdunnon, tangka poisa ta non kedamtang ta itum badu aphan pesung ponpe, itum angbong chirung chereksi, methang methang itum ajir keding pen itum chesiksi, rat aphan nangklempilo. Kali ma di? Apulo bodi? Nangli ta nangli methang, neli ta neli methang. Damsi hadak rat apharman itum kesongpilo. Rat apharman itum chingki thanpi damlo. Nelitum aphan soso si nangkekhamkhe. Nelitum keklem atum aphan si nangkekhamkhe pulote, komatlo keklem hailang ke. Ahokpet abang ke aning keheno pen la Sersing pu atum agru atum aning keheno pensi itum labangso alam ke nang-arboklo, nangkhamkhedunlo. Nelitum alangliphan chedanji aphan ta ning hanghe. Alangliphan keputoji aphan ta ning hanghe. Sita alang nelitum ko-an kechokchelo, je la-an keklem dam kechokche. Je social media along nelitum aphan je pachethang hlup latum heno pu nangkepu. Lasi korte Sersing, nangli non pen ke neli along gyan nangdun tha. Ako chinine pulote neli along vang oi, hu nangkuri noi, chechok nangne, chetheng nangne, chebhong nangne, lam pen chethan nang, aron pen chethan nang, Hemprek kehang nangji atovar nangtum chinine la. Atovar isi lat kali. Kethom phli do atovar. Athengno pen lut longle ta anung pen kelutji aphan ta bor-i nangji. Anung pen lut longle ta khirki pen ta meng damji aphan bor-i nangji. Nanglitum ke la atovar athengno pen dam longle te, itum ke damde pu ya. Pu jongsi bang nangtum aphan nangkhang chek lote, nangtum konat apotlo kechingki dampo? Chininoi. Lasi rat atum. Dei. Lasi isi neli nivet than nangreji aphan neli ning tungte, sitame the alam neli ako kejutsi neli thanji aphan ning hang. Non hadak tumi anisi tarik 11 atum kachingvai dam ke ning arongpik alam. Ning arongpik an. Kopilo pulo tangte, isi neli bang ning arong ke lahelo. Halabangso PGR VGR alam. Halabangso Kheroni along PGR VGR alam bang bang than un dak lo. Kopilo pulote, hadak abang ke pu non amat kephlung varet, non amat ekdom pu latum aphan ekdom kechok ketheng varet, ahem kepetong varet. Ladak le ka eviction kali. Haladak bang nangthanlo ke. Haladak government atum kaprek a-project hadak dengdetpo. Hadak dengpo. Karbi Anglong Autonomous Council atum bang hadak kopine kam klempo hadak. Hoi kopine kopine hadak klempo. Bang thandunlo ke. Lasi Karbi Anglong arat atum atokon atum chininoi. Sersing Bey atum nangkethan lapen komane komane atum nangkethan. La PGR VGR eviction le a-issue kethe varet kali. La PGR VGR ke eviction le a-issue kethe varet kali. Arjunon. Haladak ke bang option nangpilo. Isi Karbi Anglong ta itum airport nangji kedi. Ako airport konane PGR VGR along le pidamde puthoi aphi ta. Konane konane ke itum airport aphan itum akehang dokok apotsi. Nonne along le ke call dipo kedi airport aphan. Tangte haladak pakon jok lora. Non ladak keche atum PGR VGR pu along. Kaike kehang rap jo, haladak airport bidam kok ma, haladak keche aso atum pado thai avedet. Heno dak ima la? Heno dak ima? Non abang ke APHLC atum pu kipu abang ke kopilo, Sersing atum kipu abang ke, aparok aphan plung joi chon nangji. Hadak abang ke pangram thip nangji. Acha, Haladak PGR VGR adim pen phlungjuipo, hadak nonke dobom atum aphan. Alongle abangke pangram thipo, hadak komane a-Karbi atum chainong ayon chekokdunji ma? Komane a-Karbi atum kopine chelong ayon bak chekokdunji ma? Pini arni chekokdunde si bang dolong pop lo hadak. NLA bang akhai kedolong pop kali. CM aphan ta koi nangne, EM aphan ta koi nangne, halabangso kedobom ahut ke. Sersing ta mahang thekthelang, neli ta mahang thekthelang, neli pe neli po atum ta bi akhai ahut lang, ba hadak kedo. Pini akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan nangsi eviction nang, nangsi eviction nang pupu bare. CM abangke non abangke development keklem, ya ke bang klempiklo Karbi Anglong arat choropik abang. PGR VGR un-edet pusitame. Mo nangtum hailo te dak eviction non nangtum ta eson bak keklem mo he. Bothe ruling atum aphan kelangdun un-e apot klem nangji pusi Sersing atum ke pudun recho. Lasi Karbi Anglong arat arjunon. Opposition atum, Sersing atum kehangdunjo akam tong government karjuji ma? Mate government atum kehai bang ladak non ruling atum aning hang pensi bang klempo. Lale arjunon. Sersing atum lapu nangji laso nangji polling bang klempiji ma? Klempipe. Sope kehai atum, government atum, kachari atum si bang labangso keklem ya sonan bang klemponji. Nangtum hangdun re, charbudun re, chingsekdun re, ke lake, rat atum nangkroikre lake. Oh, athe pilo pulo tangte, government nangkroikre lake, kopilo pulo tangte. Athe, non langdam nang. Dei, alanglitum, la-ansi, rat atum aphan asontin ta non kecharibom atum aphan, lapen nelitum keklem akam tame nangkam kedun alam nang. Isi alanglitum keklem ke neli pudundedet pu lam chot. Kedamtang, non dambo. Sersing Bey atum, J I Kathar pen chenglok, Karbi keduk det arat atum aphan longle apatta ronponlo, J I Kathar atum. Alongle apatta amen ke chinilo ma? Ramhok pu helo. Rat atum aphan thanlo, nangtum la Ramhok chibinoi, la patta lo pu amat pachi-ot krai. Kilu kelom arat atum la Ramhok apatta chi-ot krailo. Anthu ruling government atum, mate non council ingbom atum, Karbi Anglong Autonomous Council pen kipipon apatta non Porthimi akemang pu amen pen halabangso patta ronbom, longle patta ronbom. Ajir keding ningkan thomkep phlikep pen patta chebonai un-e atum sitame, non atum patta bonaiponbomlo. Sita Sersing atum pilo pudun ke, 2 number apatta pusi kipudun. Lake chokche computer member pleple apatta pusi kipudun. Kalang ma la? Kali ke, neli methang ta longdunlo. Lake original apatta. Lun ta chohang ime. Case phulok labangso abangke kam klem ime. Hadak ARO asuhi ta do. Mondol asuhi ta do. SK asuhi ta do. Sita rat aphan chobai ke latum 2 number apatta la BJP keron ke pusi rat aphan pachethang. Tar mane rat atum aphan je latum kopilo, apatta pachelongdundedet nang, pa-endundedet nang, patta pave isi, apatta kavele pu ekdom padoprong nang, halatum aphan itum ning hangling chithurponji pusi alanglitum keklemsi pini patta anta pa-endunde setlo. Anke alangtum ronlo Ramhok. Ramhok pusi alangtum patta ronlo. Halaso Ramhok apatta ke lalo. ARO signature kamari ta ave. Mondol signature mari adim ta ave. SK signature mari adim ta ave. Si Karbi Anglong arat chininoi. La BJP atum non ronbom apatta pen nanglitum ason ason kam choklem inoi. La J I Kathar atum keron apatta Ramhok pen thuke nanglitum inglong bak choponlo pulote nangtum chenep chek pu lake. Patta kali lake Ramhok ke. Bang nanglitum aphan nangchobai thap lake. Lasi arju pemeno. Lasi neli ke kedorlo, latum aphan ke kachelang ta kedorlo. Lasi latum aphan ke non ke chingki ta ingtungte, kethan ta ingtungte. Latum ke kopilo. Isi alam ako arju suna. Rat aphan neli than thule. APHLC amen nangkethidun pusi itum aphan nangpulo. APHLC amen nangkethidun pu nangpulo. Acha. APHLC amen nangkethidun ma? Nangtum tong ke-ap-e ma? Non rat atum arjunoi. APHLC pu Sersing atum keklembom, J I Kathar atum keklembom, APHLC pen nelitum keklembom nanglangdunnon. Alanglitum ke NGO kali pusi pulo, nelitum aphansi NGO pu nangpulo. Sita alanglitum ke registration kuriredetlo, kuri ta haihedetlo, kuri pita kuri pithekthedetlo. Kopilo pulo tangte registration ave. Registration ave pulote lake NGO ke alangtum helo NGO lo. Registration kave ke lake NGO lo alangtum si. Sita rat atum aphan ke netum amen nangkethidun, netum APHLC amen nangkethidun pusi rat atum aphan keludet kelomdet rat atum aphan latum chongthuilo, than pahanchalo. Lasi non rong arlo atum APHLC pu chethanlo. Sitame officially ke latum APHLC pu chetok ahe. Non election kevang ate langnoi. APHLC pulotangte latum ke chetokdetlo pulotangte latum ke akagos si hap vampi phiji lake. Athe pilo pulotangte APHLC pu ke latum ke la Sersing atum, J.I. Kathar atum, chini muchot muchot atum si APHLC pu chotlang. Government atum ke APHLC pu hap helang. Bang ke pulo, nangtum anat party kethepo, nangmen kepulo nang-ir nangji. Alangtum pulo APHLC pu. APHLC pu nangmen nangchipinoi. State government along, central government nangmen nangchipinoi. Kali pulotangte nangmen nangchipipe pulote, election ke nangtum nangmen klangklelo dei. Independent pusi klangpo. Independent pulotangte, mo hangjo hangjo na ho. Nangtum ke kopi a-symbol tong kelongji ne. Chainong a-symbol tahai, okhi a-symbol tahai, ba phochak aling pu nangtum aphan nangpiji ke. Lahelo rat atum arjunoi. Lasi rat atum aphan ke akeme along keponji aphan kali latum ke, APHLC atum ke, la non Sersing atum ke jake. Ha lapu Karbi Anglong bana bahara inut amonit do dalali keklem. Halatum phone nanglo voi titi. APHLC atum ke lapu donon. Resolution kuri dorkar ave. Lapen election kehai ave dorkar ta ave. La-an la-an hainei pa dorkar ta ave. Meghalaya ne pine bahara ke dorkar bisi, dak Karbi Anglong atum aphan brand nangvoslo. Latum alamsi, laso amonit alamsi, alangtum arjulo. Te ko-an ketheklo. Bang alam achoram chosel atum kam klem pulote, bang ke konane bang jorom jate pulo. Lasi, pini neli kani ke lam detlo. Kani atum ta dolang pusi pini lonang. Sitame kenangji dolang pulotangte, neli mo pini thupo. Non Singhon netum APHLC along, J.I. Kathar alangli along klem raprap. Non ke alangli pu netum APHLC Inglong Arjang, Rose pen Inglong Arjang. Lake itum APHLC original lo, alangtum duplicate nangpui nangpunon, 2 nombor nangpui nangpunon, 4 nombor nangpui nangpunon. Alangtum si 4 nombor, 2 nombor ma apor si nangthanpo. Sita original APHLC ke Inglong pen Rose lahelo symbol. Lasi netum bisi koi ke kadokave ta neli pu ingtungte, pini akehai Sersing aphansi bujije ong apotsi laso alam netum kevoilo. Nangli pai than thutha. Chorolo media reporters alanglitum rat aphan kachinghon pen alanglitum labangso pini nelitum press meet kedo along alanglitum kevang apot akero pi parpiklo. Dak nelitum kachinghon APHLC Rose Original Arjan, akehai Sir James Hanse, alangli President aboha si nelitum pini vang-iklo. Lasi nelitum ahokpet alam kachethan kangtung abangke lahenlo. Ning arlo pen kevang alam. Pi apotsi Doctor Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Assam, alangli pi apotsi nangkepha nangkok ma pu alam ke rat aphan pachini daksi akeme pu mathasi nelitum ladak pini Karbi Anglong East West lapen Dima Hasao arat aphan do-an aphan ta pachini dakji si ninghang. Kedamtang achiklo April ma May ma 13 pen atarik abangke, halabangso arni bandh kekolji pu alam chingvai dutlo. Amat thihek pen rat aphan pachini ingtunglo je SP lapen DC atum nanghangdetlo. Nangtum bandh kol longle. Nangtum do rinot bandh ke kol rinot, monit aphan ako chethan thunot, nangtum labangso bandh ke kol rinot pu, kol nangnelo pu alam nangtum press meet chipi thunot pu ilitum aphan nangpulo ke SP DC ta. Bonsitame nelitum sitame nelitum aphan DC conference room along nanghang-ikdetlo, DC pen lapen SP sir atum nanghang-ikdetlo. Nangtum ban call ji ma call ke pu. Netum ke call vekpo pu. Te lake Supreme Court court heri kroikre ke lake pu. Ante ketok pen dolo ma pu. Lasi netum ta hamdaklo. Jongsi nelitum laso aban ke call pen ako call thuthedet pulo tangte labang ke nelitum ene si netum rat aphan pachinipo, pachinidak, pachini chotlo. Kosonsi nelitum chemathasi lake ban ke dovekpo. Athema nelitum akemang ta Article 244A Autonomous State, ilitum akang kangchir long standing demand. Ko-an lone ilitum a decades non damtanglo. Lasi nelitum ke ban call vekpo sir, madam pu DC atum aphan pulo, SP atum aphan pulo. Lasi nelitum aphan nangpulo. Nangtum aphan ke jail nangbeng-etpo. Jongsi nangtum ban call lo pulote. Nangbeng tame, nangbengnon. Netum jail an setame chodampo. Rat apharman, rat ajoine ke nelitum jail kedam ta netum pherere. Pi apot lote ahokpet si kachesong pu alam nelitum SP DC angno thakdundaklo. Amat SP abang ta nangthak nangkoklo, te kopulo keklem nangpo, nangtum isi a-memorandum toknon. Laso memorandum ke netum aphan ta nangpinon, lapen Karbi Anglong Autonomous Council akehai Sir Tuliram Ronghang aphan ta nangtum memorandum pinon, labangso memorandum a-copy ke Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan setame labangso memorandum ke tok-iknon. Anke nanglitum ta lapu chingvai-iknon, nelitum ta nang support dunlo, nanglitum akangchir ke, la energy keding ke, nanglitum hemprek kangchir ke, lake don ni don thom, don phli don pho aphan chan chot le kehang kali labangso hemprek ke. Itum Karbi Anglong, East, West, Dima Hasao district kethom apharman si ilitum kehang, labangso akehang ke nelitum ke longvek nangpo pusi DC aphan ta, SP aphan ta chethan-ikdaklo. To, nangtum memorandum le nangthonnon pu, to ante netum aphan Chief Minister aphan nangpachingki longpo ma pulo. Step, step. Direct central kedamji aphan. Itum ke non Assam alongsi kedunlang, lasi Chief Minister aphan setame ilitum labang ke ano along ke parjudam dop nangji. Laso apotsi nelitum aphan SP DC ta nangchechaklo. To, netum ta labangso alam ke Chief Minister aphan nangpupipo pu. Akehai Sir Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong, alangli setame nelitum aphan lapusonsi nangchekroidunlo, nangtum akehang ke mesenlo, lapen nangtum ahoksi kehanglo pu alangli pen setame ardi nangpidunlo, athema alangli CEM Sir Tuliram Ronghang setame hemprek akar-i ke alangli ta aning kehang do. Laso apotsi alangli setame nelitum akemang along alangli ta ardi nangpidunlo. Athema ASEAN countries a President Professor Jen Hong Liu la under ASEAN a countries along alangli kipu ta lapulo. Go back to your Karbi Anglong, East West Dima Hasao district and make all the people united under one platform. Pu lasi Forum for Hills Autonomous State Movement labang nangsenglo. Labangso forum pu along abangke ladak ke APHLC original Rose Arjan ha 1969 pen keseng labang dolo, KCS dolo, Karbi Cultural Society dolo, Karbi Lammet Amei dolo, KSA atum dolo, KNCA atum dolo, PYDC Phuloni Youth Development Committee atum dolo. Sonthaksi recho kethe keding alanglitum an setame dolo. Lason thaksi political party AGP pu atum setame vang-iklo. Lason thaksi arlo asong UPDS atum seta vang-iklo. Lason thaksi song 21 pensi non lapu dam-iklo. Lasi labangso akemang abangke ilitum hemprek apharman aphansi alangli Doctor kopulo, Himanta Biswa Sarma, alangli Chief Minister of Assam setame nanghang nangkoklo. Labangso ban kolpo pu pen alanglitum ta chemathalo, alanglitum ta, oh, itum chingki nangpo pu mathasi alanglitum setame to vangnon pusi batai hini kethom phli lapuson postpone bom, postpone bomlo. De, Chief Minister nangkehang a-program, nangkehang a-program. Amatsi non last moment ke amethang Chief Minister amangsi a-date nangchipilo. 10 arni ke, 10 July ke Governor of Assam vang-iklo. Lason athaksi 11 abang ke Chief Minister ha Guwahati labangso hemprek ilitum akangchir Autonomous State Article 244A ke ilitum chingki dam-ik longloklo. Laban kekol pen ko-ansi positive effect labang akeme kedo ma, labang analyze nangji. Rat det atum sitame ilitum step by step, ilitum inglong arit le choklem sitame ilitum kecheng ako ke ilitum lahai habit panpo, ilitum lahai habit pan pen, lahai klempo, lapen bap phupo, laso aphisi asok nongji, asok nongdet pente bap arlu dunpo, bap phu dunpo, asok ahan kado thengthe bonghom lahai ta itum e dunpo, nong dunpo. Mo itum kecholongji ke ilitum hem tot lun pen le lahai asok asang athengthe kevan kali bo ojirpi. Oh, ma nangli pilo puji. Choklemlo pulote itum chepaduk nangji bo. Oh, ma pisi nangli puji. Oh, chepaduk nangji, lasi ilitum akemang ke ilitum hemprek kangthim aphansi ilitum aphan bang nanghang nangkoklo. Lasi ilitum kadokave atum sitame ilitum self realization is the source of a better growth. A good leaders must first become a good servant. Inut asongjapo asongjapi pulo tangte good servant. Good leaders must first become good servant. Di itum chepa-behave pensi itum rat along sitame itum chingki chethan dam nangji. Ilitum kadokave sitame akemang jongsi neli nangli ning ingthir-et pen ilitum, itum akekroi Arnam aphan, lapen ining arlo, lapen rat det pen itum ning isipet pen kaching kacherap seroi, kekroi thik, lahai ilitum dolo pulote arnisi le arnisi ke ilitum long-ikvekji. Lasi ilitum akemang ke lake itum nangli neli kaveta nangli hemprek ar-i-e ma ojirpi. Oh, nangli somar, nangli somar aphan sitame nangta hemprek longte pu nangta kamatha do ma ave? Kamatha do. Oh, tangte so-arlo atum sitame, sopinso atum akachesong along ilitum a-president akehai Sir James Hanse, APHLC original rose symbol a-president cum Forum for Hills Autonomous State Movement along a-convener board along, lapen akehai Sir Peter Tisso, General Secretary, alangli APHLC along General Secretary, lapen cum Forum for Hills Autonomous State Movement along a-secretary haladak ta. Lasi alanglitum keklem thap ma, alanglitum kachesong thap ma, rat atum comments pi-ik hurtha. Pi apotlo, alanglitum jongsi kachesong thap, alanglitum jongsi ha kachingki dam nangji adim an sitame nangjaponpe pulote, ilitum dunji tang. Oh, bonsitame ladak ke Forum. Forum for Hills Autonomous State Movement pulote kadokave asong ta invited, kadokave asong ta welcome lo. Lasi Asian countries akehai Sir Professor Jianhong Liu, alangli ke Japan asor, alangli sitame nangpu-ik pemelo. Nanglitum rat det pen ning isi donon, one platform along donon, one forum along donon pusi labangso forum kesengsi kadokave asong atum an sitame vang-ik bomlo. Lasi rat kachesong along ke lake chundak prangji. Pi apot pulote Arnam ahirjume si ilitum longpon bomlo, dopon bomlo, ningthirpon bomlo, lapen ningthir thikpon bomlo. Lasi rat do-an aphan sitame labangso a-Facebook live along kelang pen nanglitum